Thobela ba gesho. Ke na le molaetša man. Ke ne molaetša o monši wona o monyane. Go no ba le mme o mongwe o no ba nkgopetše gore ngaka ke hloka maele man. Ke hloka maele ka ge le tseba ka mehla le ka matšatši re bolela le batswadi, re bolela le baswa. Ke na le ausi o mongwe mfounetša lla pelo ga ge ile bohloko ba gesho. A mpha polelo a re no ngaka ke ne mathata man, ene ke hloka thušo, ene thušo ke e hlokang ke kwešiša gore wena ka ge o bereka ka setšo mmogo le go tsebana le batho ba go tseba ka setšo mo gongwe o ka nthuša. A re ke lekgarebe la mengwaga e 30. Ke ile ka gahlana le monna tsoko ka 2010 ka dula le yena mengwaga e me 5. Monno ke dutse le yena mengwaga e me 5 ke ntše ke tsebana le yena e le motho wa mokereki. E ba ela ya gore pele re nyalana kore a re tsenele kore a gone thobalano before lenyalo. Ya ba jwalo ya roropa gwa fihla 5 years ka ngwaga bo 5 monno a re no ke nyaka go nyala. Gwa se be le molato monna modimo ya ba ile gore wa bereka gabotse wa atlegile a nyala monna. Mosadi a se be le bothata lenyalo la feta gabotse la tsamaya gabotse gwa hlabiwa tše di hlabiwang tša setšo sa segagabo rena. Se se ileng sa tla ba mme o ke gore ka morago ga lenyalo taba ye ya gore ga gona thobalano ka gare ga lapa ile ya no tšwela pele. A re o e lebeletše a bona ebile ngwaga o fela e ntše e tšwela pele. A leka go bitša family meeting gore ba tle ba leke go bolela le monna, a biditše ba gabo monna. Aowa monna modimo a tshepiša gore le kgole le gona mosadi a ka ge re tšwa meeting a gona molato re tla lala re iketlile. Mosadi a re ke tla bona monna o a fetoga. Aowa gwa no tšwela pele monna modimo gwa no tšwela pele go pala. So ge e sa le mosadi wa lebeletše ebile ngwaga bobedi o a batamela. Gwa fihla lebaka la gore no mosadi o a thome go dula fase le monna a mmotšiša gore gabotse wena monna eno mpha taba nnete gore taba gago gabotse e tsamaya jwang. Monna o o ganne go fa mosadi o nnete. So mosadi o a no kgotlelela gwa tla gwa fihla nako ya gore mosadi o a ne le monna o go foune motho wa monna. Monno a thome go bolela le monnola. Mosadi wa kwa gore mara polelo tše tša batho ba babedi ba dipolelo tše di kwala e le tša batho ba o ka reng ba iša go tee. Mosadi o re ka e gomolela a e ka e tlogela ka morago ga kgwedi tše pedi. Ka morago ga kgwedi tše pedi pelo ya reng ko tšee founu wa monna o no e setšha. Mosadi ola ga a setšha founu ya monna ola, mosadi ola o hwetša gore monna o wa gage o go na le monna o a dulang le yena. Ene monna o a dulang le yena e bonala ntho e le matšatši ene ebile monna o go bonala e se o motee e le banna ba bantši ba ba dulago le monna o wa gage. Mosadi o bala thoma go kgotsa ene ka gare ga melaetša e beng a e bona mo WhatsApp ya monna o go be go tloga go na le melaetša e bontšhang gore monna o tše tša thobalano o a di tsenela le banna. Jwale mosadi o a re ge di le so di boima. Mosadi o a dula fase a bolela le monna gage gore go pala eng. Monna o a no fela tšwela pele a tshepiša mosadi gore wa tseba gore ke mosadi ya ka ke tla loka. Ntho ke e dirile mara ke kgopela tshwarelo ke tlo loka ke nyaka go ba monna nnete lebaka la gore ke go nyala gabotse
go botsa nnete ke gale ke le ka gare ga seemo se sa gore nna ke ratana le batho ba ile go gore ke banna re ratana ka bombotee mosadi a khotsa a leka go nyaka maele go bagwera ba mmotsa re kgotlelele mosadi o a re ke a lebella gore nka bolela le bagwera ba monna o a bona bagwera ba monna o le bona ba lešika le le tee le monna o mosadi a bona gore jwale gona ke a pallwa a file divorce ketsi mosadi o šetša lata 7 years a dula le monna a sanka tsenela thobalano le yena mara ka gare ga founu o hwetša gore monna wa gage go na le banna ba tsenelang thobalano le bona alright go fihlile sebaka sa gore mosadi o fake divorce ya tsamaya ga botse mosadi wa re no ke fakela divorce ebile ka gare ga divorce ye ke e fakelang ga ke nyake selo a gone selo se ke se nyakang thoto ga ke nyake selo ditšhelete ga ke nyake selo mosadi o ke motho a sa šomeng monna o ke motho a šomang ga botse mosadi a tswa ka gare ga lapa la gage a tsamaya a ya go leka bophelo ka boswa jwale mosadi o se se mo kgotšišang ke se ge a etswa mo gongwe a tekela dikerekeng mo gongwe a tekela go bona bongaka ba mmotša gore no monna wena o bona la o sala ka gare ga lenyalo jwale maele a mosadi o a hlokanšia mosadi o hloka go tseba gore ka setšo sa segagaborena magagešo ka seemo se le soke a nyaka go tšwa 88 ka gare ga lenyalo le o swanetše go dira eng gobane go bolela nnete ba gešo taba ye mosadi o a e bolelang e ama batho ba bantši ke baswa ba bantši ba ba hlalaneng ba ileng ge ba hlalana bano ya kua court ba signa ba kry degree of divorce and then ya ba gona ba re ba hladile ka setšo sa segagaborena ge re nyala go na le diphoofolo tše re di hlabang go ne le majwala re a hlabang re a dirang gore re kgone go phasa e le ge re tlemagantšha badimo ba gaborena so dipudi tšela re di hlabang le dikgomo tšela re di hlabang re tlemagantšha sedimo sa borena so mosadi wa modimo re banna ke tlemilwe ene ngaka ga go kgonagale gore nka boela morago ka re ke boela kua go monna ola gobane ke šetše ke kwele gore monna ola wa ka beng a nnyetše o šetše a etswa go ntšhetša monna o mongwe magadi ene se se tlabang nna monna ola wa ka ke mošala lapeng ka gabo so nna ke be ke tepotša gore ke tlile go ba ngwetše ke tlile go tsoša lapa la gabo jwale le ge nka re ke ya lokiša ga go kgonagale gobane monna ola o bontšha gore ga a kgone go dula le basadi ene o nnyetše o dirile dilo ka mokana ga tšona jwale nna ke nyaka go lokologa so ke kgopela go lena balatedi ba ka mehla le ka matšatši ke tseba gabotse gore lena le go fa le ka fa modili wa rena maele a makaone kudu a tla kgona go ba gabotse le yena a tseba gore o swanetše go dira eng nnete ba gešo hlalo ka segaborena ba re ga e gona mara bagologolo ge re dula le bona fase ba re hlalo e gona fela ge re sepediša dilo ka mokgwa wa maleba go swana le ka mokgwa e leng gore ge ngwana a nyalwa dilo di sepela ka gona bothata bo bogolo ke gore rena ge re hlala a re dule fase le batho ba bagolo ba kgona gore fa maele ge re hlala re kitimela kua ga magistrate gore re o kry-a degree of divorce re lebeletše go shara dithoto le tše dingwe tša ditšhelete jwale mollišue ba gešo ke le fa yona ke ne nnete ya gore go na le banna ba e leng gore le bona ba sokola kudu ka gare ga manyalo a bona ba bangwe ebile ba ile ba fetša e le gore ba itemogela gore ba hlale e se ka maikemišetšo e le ka lebaka la seemo sa ka gare ga lenyalo ka gare ga lenyalo motho o kgona go goga boima ene motho a ka se goge boima go swana le gore motho a tshepišwe go bolawa ka gare ga lenyalo mosadi a bethwe mosadi a hloriswe mosadi a palle ko go robala ka ga gage a kgotleletše ka ge ba re ka setšo sa segagaborena hlalo ga e gona ge e le gore batho ba babedi ba pallana ka segagaborena go ya ka maele a nna ke a tsebang re dula fase re le meloko e mebedi
ra bona gore taba ya bana ba nnete ga go kgonagale gore ba duleile ba babedi na go swana le sona seemo se molli wa rena a leng ka gare ga sona se tloga se re bontšha gabotse magagešo gore re ka gapeletša molli gore a ye go dula ka mola ka ge ba re lebitla la mosadi ke bogadi mara ke tseo ba bogadi bo bofe gobane monna gage o fetogile ke motho e leng gore ga a sane maikutlo a go ratana le motho wa mosadi monno ga a ne ngwana le mosadi a sanka a tsenela thobalano le e tee le mosadi and o ne le 6 years mosadi ya modimo a kgotleletše so mosadi o re engaka ke sa le moswa ke nyaka ngwana ke nyaka go ba happy le molekane wa ka ke nyaka go bona ke tšwelelela le nna bua le ka mosadi o mongwe ge ba re ngwetši ya ga mammanši yona mara o se ka tla kry-a e le gore ge ke tšwelelela ke le ngwetši ya ga mammang ebile mosadi monna wa ka o šetše a tšea o mongwe mosadi e le go monna a motšea mo tliša ka gare ga lapa na ye taba ge e le so ke e jwang jwale ba gešo a re feng molli wa rena maele ke no mmotša ka re wena o no lebelela mola Facebook o tlo kry-a maele a mabotse di-comment ba tlo commenta taba ye ya mabasadi e ya le banna e gona e ya phela ba gešo ge motho a hlodisega ka gare ga lenyalo di-family di bona gore le lenyalo le ka se tlhole sa loka a re rieng ya nnete ye re e tsebang ya gore re lokolleng batho sedimong lokollang motho sedimong and ge e le gore ba mmakoti ba jeletše ba di jeleng a re di tšeeng re di bušetšeng gomme go belele mokgwa go phasa e le ge e le gore re lokolla batho gore ba kgone go ba le tšwelopele gobane nnete ba gešo batho ba goga boima ka gare ga manyalo ke le botša ka lenyalo le re bolelang ka lona go njwale gore sesi o re le ge nka re ke boela morago monna o ga a kgone ene o lekile gantši a re monna o be re re ge re tsena ka kamoreng ya rena ge nna ke thoma ke ya go hlapa yena a etswa and then ge nna yena a hlapa ke leka go tsena ke lekile ngaka gantši gore ke leke gore go be le thobalano ka gare ga lapa bua le ka monna le mosadi a re ke paletšwe kore ke lekile ke paletšwe ene ke kgona go bona gore ge e le gore therešo ke boela ka gare ga lenyalo lela gona ge nka se tsogile ke bile le ngwana ene go tlo nkapeletša gore ke be ka gare ga lenyalo mara ke feleletše ke ya go tšwela ka ntle ke ya go nyaka banna ba bangwe a re banna ke kgopela maele kudu ba gešo ke kgopela le thušeng molli wa rena mo thušeng a kry-eng maele ene ke ne nnete gore a se yena noši ke batho ba bantši kudu ba leng ka gare ga seemo se ke a leboga ke tlo bua go lena gapela ge ke fetša go bereka balwetši ba ba leng gona ke no gapeletša gore ke tliše molaetša o mo go lena gore re hlweng re homotša molli wa rena gobane go bolela nnete šetšana gana go tetšeela bophelo gore ruri banna batho ba goreng ka nna ke be ke nyetšwe gabotse ke nyetše ke monna gomme monna ka no tla fetoga monna ka banna boa gape ba ya go nyalla monna banna batho banna ba tla reng banna ruri banna ke tšhaba le go ya gae mo feng maele ba gešo ke a leboga